Kipa umin, mipite jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Lamkai pipu ahin, haosa ahin, khosung nam mipite jousen hichana kachi nei ngailut peh uva. Chung cheh uva tuni kachi thu, namasang cheh uva kachi hi nam mina thi ahin, nampi in mohseh nei koipeh pouvin. Ken kapohnat khel sangin nampi in eipohnat piuvin ahile nachung cheh uva kipa thu kahin seijin. Mi kam ho, mi kam mol kahin. Kathusei ding jong kasei khel tampi hung um maithei ahin. Ahinla, kaji thina chungchanga hiche lai muna mipi maiya ding thei a Pathen in eikoi jin Pathen kathangvah in ahi. Kaji hi athina thu vang sei tapong kating, mi jousen ihesoh kei uvin. Lainat pohnat na umin, ahilouna kingoh ahin, ihesoh kei uvin ahi. Ahinla mipin tuni nikho a neipanpi tabang uva alung hi. Adihlouna kingohna a kona athem channa ding, athemna a ding. Adihlouna a kona athemmo lou tah a thi ahi jeh in kaji hi lungoisel a, lunglhadam a, akivuidoh theina dingin mipi ahin lamkai ho hin aboncha kei uva neikithopi cheh diuvin kahung tauvin ahi. Ahinla lamkai ho jouse chunga kahin hetsah nom chu kaji hi. Alung hi athi, alung hi athemmo na neilou a thi ahin. Hiche eisuhtheng tokah uva kaji hi kavuidoh lou ding hin, kei jong kanom pon ahi. Hiche jeh hin lamkai ho kiu seh ahipoi, mipin jong achai tokah sea neikithopi kit diuvin kahung tauvin ahi. Ama hi kasei ding, kasei masat ding, kasei nukhah ding jong kahetapoi. Ama hi Henglep Sub-Division na Kolchung kho Vangkho haosate chapa aneo pen ahin, athumna ahin. Ajeh la a, aji ngaitah kei hi jong mou neo pen kahin. Cha jong kanei nai hon poi, kakichenna kum hon jong hi kum 4 hung val ahitan. Ichan chana kaji kangai ding laitah kaji neidalha ahin. Kapuna mama jingin, hahsa kasa mama jingin. Ahinla mipi neipohnat u jeh ahi kei jong kihe mama. Nam a dinga thi ahi jeh ahi kei jong lungmong sel a um kahin. Nampi in kapohna banga eipohlhuhpi ding ahin. Kei si kei kiu seh sen kathoh ahipoi. Nidang lai in jong kasopi ka u kanao ahin, ithoh soh kei uvin thoh khom uve ti jeh ahi kilhem kahin. Amavang nampi ngailutna thi ahi toh kilhon ahi nampi in jong alung vuidoh tokah sea athu hi, adihna hi mona neilou a kingoh ahin, amona lou a kingoh hoa kona suhthengna inei cheh tokah sea hi ama hi pan ilah khompi uvin tia chu kahung tao ahi e. Lamkai ho, tuhin eingailu ho jouse ahin, lamkai ho jouse nachung cheh uva kakipana salam kahin bol e. Ahung ho jouse jong Pathen in phattheina boh uvin tin, malam a jong athu ichai tokah sea uvin tin kikhom. Kalou ding kati jongle kakap thotho ding kasei. Lainat um mama jingin lamkai ho jong thu chunga panla ho jong aphongtho mama uvin. Hitu upi kei jing jong ingailu uvin. Ahile, nachung cheh uva kipa thu sangtah kahin seiyin. Lungoilouna sei ding tile tampi seikhel hung um ding ahin. Athina chunga jong koimacha akilungoi pon. Janhi jingin jong kalung ana mama jing kajan imu lou ahitan. News ho kavetna ahile, gamtin ahilouna ngan in ahung kingoin ahile, kalungchang koina ding kahepa, kaji ngai ji jong kahetapon. Ahile, hichepa hi kei hin kadeipen hi kaji hi amona louva athi ahin, nampi mina athina kona nampi in amona lou hi isuhtheng diuva chu, chuche jeh a chu kadeisah jeh a chu, tina le hetsahna toh goma tuni nikho a hichea hung sei hung ding kahin, thusei them jong kahipon, hichan chun sei kating, kakipah e mipite jouse.